Linyon Eropeen pe al donn Sesel en don 3 milyon ero okour en peryod 3 an. Sa i vedir 1 milyon ero par an apartir lannen prosenn. Linyon Eropeen i dir ki sa lasistans adisyonnel ki pe donn Sesel, ki an form sipor bidzeter, i an rekonesans sa rol aktiv ki Sesel pe zwe dan lalit kont piratri e pour promouvwar sekirite maritim dan rezyon Losean Endyen. Lagreman konsernan sa don ki Linyon Eropeen pe al donn Sesel ti sinyen State House apremidi. Lagreman ti sinyen par sef delegasyon Linyon Eropeen pour Sesel, Anbasader Alessandro Mariani, e Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Anbasader Maurice Lousteau-Lalanne. Sa ti deroul dan prezans Vis Prezidan Danny Faure, ki osi Minis pour Finans e Komers, e Minis pour Zafer Etranzer Jean-Paul Adam. Anba sa lagreman, Linyon Eropeen pe al donn Sesel en don 3 milyon ero okour en peryod 3 an. Sa vedir Sesel pou resevwar 1 milyon ero toulezan, e sa pou apartir lannen prosenn. I would like to place on record and thank you personally for the swiftness in your response to our request, because only a few months ago we lodged this request, and as things seemed to me when I joined the Ministry of Foreign Affairs in July, it takes a long time. But when we have the confidence of the European Union, things can take a little time. Anbasader Mariani i dir ki sa lasistans adisyonnel ki Linyon Eropeen pe donn Sesel anba Fon Devlopman Eropeen, EDF, i an rekonesans sa rol enportan ki Sesel pe zwe dan lalit kont piratri e pour osi promouvwar sekirite maritim dan rezyon Losean Endyen. We all know that Seychelles has been proactive in many ways. First and foremost, taking responsibility for its own country with significant budgetary allocation and significant, therefore, financial efforts. Financial efforts which have come at a time when Seychelles has embarked upon very bold economic reforms, valuable economic reforms which are bringing clear dividends to the country. But at the same time, it is clear to us, and it was made very clear to us by the government and the officials of Seychelles, that were not there a phenomenon like piracy, they would have had many more opportunities for investments in the social sectors. So the 3 million euro that the European Union is today providing to the government of Seychelles are meant to mitigate that effect from the financial point of view and are going to be reinvested in agreement with the government of Seychelles in social sectors. Pour mwan, sa don i montre pour dir lavwa Sesel pe ganny tande. Akoz Prezidan Michel in pas mesaz tre for ki Sesel vreman pe fer bokou zefor lo nivo piratri e ki resours i manke. Sa don li tousel, byensir, se pa zis li ki pou fer ladiferans, me nou remersye nou bann partner, Linyon Eropeen, ki'n vreman, dan konteks en sitiasyon global difisil, zot in mobiliz sa resours pour kapab donn nou sa sipor. E se nou premye pei, e pour le moman sel pei ki pe ganny sa kalite sipor. Minis Adam i dir ki sa don 3 milyon ero ki Linyon Eropeen pe donn Sesel i en sipor bidzeter, ki vedir i pe al direkteman dan bidze gouvernman. Piratri in pez en kantite lo nou lekonomi, akoz letan nou'n fer reform ekonomik, reform ekonomik in mars pli vit e in konmans anmenn rezilta pli vit ki nou ti, menm pli vit ki nou ti espere. E sa ti en bon keksoz. Nou ti anvi deswit kapab pran sa bann rezilta e reenvesti dan byennet nou pep, atraver bann progranm ledikasyon, lakaz, lasante, etsetera. Sa, e piratri in pez for lo la. Nou pa'n kapab fer sa reenvestisman menm vites ki nou ti a swete. E pep Seselwa in santi sa. E Linyon Eropeen osi in rekonnet sa, e se pour sa zot in donn nou sa sipor bidzeter. E mon profit sa lokazyon, o non Prezidan e o non Vis Prezidan, akoz zot in koz tre for pour demann sa, e nou remersye Linyon Eropeen pour son sipor ozordi. Minis Adam i dir ki gouvernman pou aprezan etidye e idantifye lekel bann sekter priyoriter dan ki i pou envestir sa larzan. E sa, byensir, pou an konsiltasyon avek Linyon Eropeen. Zisteman, sa i parmi bann size ki sef delegasyon Linyon Eropeen pour Sesel, Anbasader Alessandro Mariani, in ganny sans diskit lo la dan en antretyen avek Vis Prezidan Danny Faure, touzour State House.